vanaks saamine ja suremine on väga õudsed asjad, kui need juhtuvad meie kõigiga. Ja see, mis on veel õudsem, on see, kui meid viiaks enne meie surma vanade kodus vastu meie tahtmist. Minu õudusloos Ila viiakse vanadekodusse Oskar ja see, mis temaga seal juhtuma hakkab, see on veel 1000 korda õudsem. Ma kirjutasin selle loo maal oma vanama juures ja noh, inspiratsiooni oli lähedalt saada. Mul on hea meel, et ma sain selle konkursi finaali ja ma loodan, et läheb hästi. Kahju, et me ei saa see praegu kohal olla.